Халӑх вӗрсен хапха уҫӑлать тенӗ ваттисем. Хапха кӑна мар, музей те уҫма мехел ҫитернӗ Шупашкар районӗнчи мӑштавӑшсем. Туслӑ пурӑнакан халӑхӑн ҫак кунсенче савӑнмалли тепӗр сӑлтав та тупӑнчӗ. Карталанса ташлама, юрлама пултаракан мӑштавӑшсем ӗҫре те туслӑ. Кирек епле ыйтӑва та ӗлӗкхилле халӑхпа сӳтсе яма хӑнӑхнӑ кунта. Ҫапла ҫулталӑк каялла туслӑ варлӑ пурӑнакан ял-йыш укҫа-тенкӗ пуҫтарса ҫурт туяннӑ, унта музей уҫнӑ. Несӗлсен кун-ҫулӗпе ӗҫӗ-хӗлне кӑтартса паракан хатӗр-хӗтӗре вырнаҫтарнипе ҫырлахасшӑн мар-ха вӗсем. Сумлӑ ентешне те халалласа уйрӑм кӗтес уйӑрас шухӑш пур. Питӗ нумай ӗҫлекенсем ял старости вӑй хучӗ ҫакӑнта. Виталий Геннадьевич. Ҫавӑн пекех пуҫаракансем ҫакӑнта Виталий Ананьев Виталий Александрович, Михайлов Мим Михайловскисем ҫак музее, ҫак пӳрте тума пуҫларӗҫ хӑйсем вӑй хӑвачӗпе. Паянхи куна ҫакӑн пек музей, музей умӗнче ҫакӑн пек ҫӗнӗ палӑк уҫма май килтертӗмӗр. Малашлӑха иртнисӗр кӗпер хывма ҫук. Тӑван халӑхшӑн ҫунса вӑй хунӑ ывӑл-хӗре те асран кӑларма ҫук. Шупашкар районӗнчи Мӑштавӑш ялӗнче кун ҫути курнӑ Уйӑп Мишши пирки те ҫаплах калама пулать. Ун сӑввисем тӑрӑх ҫитӗннӗ ӑру сумлӑ ятне ҫитес ӑрӑва парнелеме вӑй ҫитерни тӑван халӑх культурин вучахнех вут хушнипе танах. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Николай Семенов.